对于男神还是那种。Hvað við tekja mynda þér? Setur daginn á? Setur bara það dagur? 14.7 Gaman Hæ, hæ. Hvað það gaman núna? Hann átta með það ekki? Jú, það var verið segjum það. Já, það mann segja sér átti á bónið. Já. Það því ég var að drekka hann í jörg, kona. Það svolítið þessu. Já, hó. Er bara að rosta.